Tuhan. Unang be pasambuli luang saito gua jono Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupajono tulang bumi. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilid dalan mi Togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau saito gua jono Tuhan. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasambuli luau saito gua jono Tuhan alani patuduhon ma dalam ituau unang be pasambuli luau saito gua jono Tuhan. Unang be pasambuli saito gua jono Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay
hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai maluang jala taruliau dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau
hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho unang be pasembuli luau saito guau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe rona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patudu hon dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu
patuduhon man dalam itu unang pasong buli luar say togua jonok tuho unang pasong buli luar say togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe ronama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan itu unang pasong buli luar say togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guaw tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang pasong buli luar say togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang pasong buli luar say togua jonok tuho unang pasong buli luar say togua jonok
Adonai ihutonoku Ale Jesus, Ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy pegang guau tahe honama hubili dalaki Alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan Alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan
Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Taparadema rohata memasuki perminggota merende mahita sian bukuende nomor 110 ayat sada sahat ayat tolu. Hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi perbadia, nantu palangi dohot tanoon. Amin. Nama mulus do anggo pertibion, rap dohot pinangido nirhana, ala namian do radi saling nililingna do, mangulan lomo nirhani debata. Haleluya. Haleluya. Martanya mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga matpungahami di son, di hari ina pinar bibadiami, sebuai mapinggol dohot ruanami, asa malas niruah hami manangion hatam na badiai. Jala ringgas hami manangion dohot upion hatam, di bagas ruanami, asa pos ruanami martangiyang tuho. Rupi mahami, asa persayang hami akka hari-hari ningolunami dohot pondiki, sepamasuk mahami tuah ngoluan saliling ni liling na. Pujian nami maho disi merite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuata siang mukende nomor 110 ayat 4. Oh
Tatangion mapati ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Songonom madidok. Dang jadi ganonmu, jala dang jadi somanommu, manangahan na di banogijang, dohot na di batongaon, rodi na di bagasan aek, na di torun tano, yang tunggabi si sobahon manang sioluan. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dia biari rohana debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba maksomba tu sombahon, manang tu ganang-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi pesenoha di ugasan haomiton. Ima sahana atong merap mangido gogo mahita sian tuan debata, lau mangulan nombat tu patik nai. Ale tuan debata, saya pergogoy mahami, mangulan nombat tu patik ni. Amin. Tapuji matuata sian buku hende nomor 20 ayat 1 ayat 2. Tatopoti madosata na godang tu hadopan ni debata, tapauduk be marohata mertangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami prasiroha na sumurung na pungudo hami di jolom bertangyang tuho. Dada mangasaw na turan nami na mangasaw na asiniroham na godangido. Saya asimaroham mida sandok bangso nami, saya sama dosa nami saluhna. Saya sungguli marohanami, asamuba roha pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pengulu hami. Amin. Tabege mam hata baga-baga talingot tu asisan ni dosa. Humopop hita gabe dosa do ibana na sotumanda dosa di bayan debata asa gabe aturan ni debata hita marite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Tabege ma puji-pujian sa wilayah Efesus.
Tapuji matuhata sian bukende nomor 110 ayat 1 ayat 2. Tabegema hata ni debata terpuk epistel di minggu ta sedarion imana ta surat sian pesalmen 130 ayat 1 ayat 6 dohot ayat 10 ayat 10 lalu. Tajama magati soring. Ale Jehovah disulikiti jala ditadaho doau. Manang madalan-dalan manang modem hau di segaho doau jala takas do di botoho akka dalaku sudena. Tole sian pudi tole sian jolo dialingo doau jala dilinggum tangamu doau. Ai hodo na manopa akka yakku ditonun hodo au di bagasan pertibion dainang. Dang tubuni holioliku di jolom ujun na terjadi au di si habunihan ujun na tersiat au di dalam laut. Di bani masai aga situtudo akka pikiranmu diau ale debata jala masai terop do bilang na. Ima sahakna mertua do akka na tumangun hata ni debata jala no pepsa. Amin. Tabegema puji-pujian sian punguan Naomi.
Tapuji matuhata sian bukuende nomor 110 sada ayat sada 1 ayat 2. Tindakkon ma hapersiatai songonan dia tindakkon ni dongata sapersiata dia sandok pertibion rap mahita mandok au persia ibata Jehova hido ama paduna satu dosa na itu palangi dotano au persia di Yesus Kristus anak di betahon sasadai iman tubuhon si Maria naga-gabe saton di perbadia andorang suabubuan Hidua tuata natuman berni di Pangulon 100 namate terpajar di awal sila na tuan menghulu di tahun-tahun menghulu di area patuluhan amanai tu surga laun hudus yamun bata Jehova amanai padugu dosa tu dosani di simai bana pai menusogo tu tanoon menghulu menghulu do namate au persia di tondir perbadia melarung saudaria nabadia uria topan ala Kristen akan nabadia dohod asasani dosa dohod yataina mandok mulak mulung dosong dangi halak namate dohod yang lulang sudah amin. Tabegema puji-pujian sepungan ama manajer.
KBG ma titingta na masa di minggu ta sedarion. Warta jemaat dihitana saminggon dengan topik debatado napuna hagogoon. Kekuatan berasal dari Allah. Yang pertama, nama minggu kita hari ini, minggu pertama setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik. Ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Yang keenam, kesekretariatan. Yang ketujuh, pelayanan. Ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Kolose pada hari Selasa tanggal 4 Juni 2024 di rumah keluarga Inang Nyonya M. Damanik, Situa Doktoranda RE Boru Simbolon MPD. Alamat Jalan Lasuloro dalam 7 nomor 22 Antang. Di wilayah Galatia, hari Rabu 5 Juni 2024 di rumah keluarga Verika Siagian Evi Boru Nababan. Alamat Jalan Korban 40.000, Jiwa Lorong 5 nomor 31 Rapo Jawa. Acara pertanyaan masuk pukul 19.30 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa yang pertama pada hari ini Minggu 2 Juni 2024. Paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Paropuan Parari Kamis. Ibadah masuk pukul 18 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu 9 Juni 2024 yang akan datang paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Paropuan Deborah. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 9 Juni 2024 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A3, pembinaan guru sekolah minggu HKBP Makassar melalui Zoom meeting. Sesuai dengan program HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur di tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 akan dilaksanakan pembinaan guru-guru sekolah minggu yang akan dilaksanakan secara online atau via Zoom meeting pada hari Sabtu 8 Juni 2024 waktu pukul 14 sampai dengan 16.30 WITA. Tempat di konsistori, materi, motivasi menjadi guru sekolah minggu dan lain-lain. Dihimbau kepada semua guru sekolah minggu untuk mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor IG Boru Manulang, JG Baru Manulang. Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. Yang ketujuh, Inang Nyonya E. J. Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang kedelapan, Inang Nyonya MP Siletonga F. Boru Samosir.
Yang kesembilan inang Nyonya Situa A. Simajuntak SIN Boru Siahaan. Kesepuluh inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 11 inang Nyonya Situa JP Pasaribu R. Boru Marpaung. Ke-12 inang Nyonya S. Anipar SP Boru Pasaribu. Bagi jemaat keluarganya yang sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 3 sampai dengan 9 Juni 2024. Ulang tahun kelahiran dari remaja sampai dengan dewasa ada 16 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang kedua itu keuangan. Keuangan dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Demikianlah warta minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Tapu jemaat Tuhata sian buku hende nomor 114 ayat sada dohot undukna laos tapasama piliatta. Tuhan
Martang yang mahita. Dipuji jala disombahami ma ale Tuhan guarmu namar muliai, disandok asini roham na toktong manot dangi ngulu nami, tarlumobi di bagasan partikian di minggu na pinarbadiamon, dipatau jala dipaluas hodo pehami ale Tuhan roh tua dopanmu di bagasan lasni roham adobaho, atong ale Tuhan mian maho di tonga-tonga ni parmingguon namion, tarlumobi ma ale Tuhan dinalaho manangiho katam, sodangi hami marhite todi male Tuhan, asa labagas pangatusyon nami taringo tuhatam, jala nguluho kami may di pardalanan di ngulu nami si kanupari. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita amang inang, turpu jamita dihita di bagasan mingguta sadarion iman natar surat di 2 Korin bidu 4 mamuka sian ayat 5 1 ayat 12. 2 Korin bidu 4 mamuka sian ayat 5 1 ayat 12. Tapayuti hukma sonon mahatani debata ai dada diri nami hujamitahon hami Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan alai na posomuna do hami alani Yesus ai debata na mandokon marsinodang hatiuroni sian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi alai dibagasan inganan na muramata pordo artanamion asa debata nampuna hagogoon na sumurungi unang hami. Dinasaluhu do hami marhapor suhon, alay dang haposohan, tarsosak alay dada tarhapit, natarlili do hami alay dang tung pinasombu, pinatinggakon alay daktung anggobolong. Toktong do hupausung-husung hami di daging nami, hamamate ni Jesus, asa patar di daging nami nang hangolu ni Jesus. Ay toktong dohami akan namangulu dope di pasaha tuhamatean ala ni Jesusi asa gabe patar nang hangulu ni Jesus di daging nami na olo matei asa makorhod do hamatean di bagasan hami alai hanguluan do anggo di bagasan hamu. Jahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Sebab bukan diri kami yang kami beritakan tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan dan diri kami sebagai hamba-Mu karena kehendak Yesus. Sebab Allah yang telah berfirman dari dalam gelap akan terbit terang, Ia juga membuat terangnya bercahaya di dalam hati kita, supaya kita beroleh terang dari pengetahuan tentang kemuliaan Allah yang nampak pada wajah Kristus. Tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Dalam segala hal kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Kami dianiaya namun tidak ditinggalkan sendirian. Kami dihempaskan namun tidak binasa. Kami senantiasa membawa kematian Yesus di dalam tubuh kami, supaya kehidupan Yesus juga menjadi nyata di dalam tubuh kami. Sebab kami yang masih hidup ini terus-menerus diserahkan kepada maut karena Yesus, supaya juga Yesus menjadi nyata di dalam tubuh kami yang fana ini. Maka demikianlah maut giat di dalam diri kami dan hidup giat di dalam kamu. Olak nima sahakna dihitana ni holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Adong do halna luar biasa nan yajarhon ni Apostel Paulus tuhita di pardalanan ni nguluna makobasi di tonga-tonga ni Huriana. Jala odo na ikon gabi tahasi holi. Ahamay amang inang, bukan kita boleh melihat dari kehidupan Paulus. Bukan tergantung dari apa yang kita lakukan bagi Kristus, tetapi apa yang Dia lakukan melalui kita. Bila kita tinggal di dalam Kristus dan persekutuan kita dengan Dia adalah bagian terpenting di dalam kehidupan kita, kita akan mendapatkan kemenangan. Ima rahasia ni hamonangan na dihanguluhon ni Apostel Paulus di pardalanan ni nguluna.
Artinya hal na menarik doon amang inang didok bukan tergantung dari apa yang kita lakukan bagi Kristus, tetapi apa yang Dia lakukan bagi kita. Asa ido nagabe mangojar hita di pardalanan di ngoluta, manang aha peta ula, manang aha pena pinasaha ni debata tu hita, tabereng ala ni asini rohana doi, jala ala nunga di bahen debata na luar biasa di pardalanan di ngoluta, maka boy hita mangulahon ni di bagasan las ni roha dohot habuluson. Maka ini adalah rahasia kemenangan bagi Paulus. Dia katakan bukan tergantung dari apa yang kita lakukan pada Kristus, tetapi apa yang Dia lakukan melalui kita. Buasa gabe on sada rahasia kemenangan di bagasan ngolu ni si Paulus. Maka dia juga mengatakan, hidupku bukannya aku lagi, tetapi Kristus ada di dalam aku. Macai posi jala luar biasa do pardangolan nanya dopan ni si Paulus di pardalanan ni ngoluna. Godang do di ai ibana aka perlawanan, penganiayaan, ancaman bahaya yang ia hadapi, kesukaran yang ia hadapi. Tetapi hal yang luar biasa bagi dia ketika Tuhan memilih dia dan melayakkan dia, dia yang berasal dari suku Benjamin, dia yang merupakan anak Allah, yang kita boleh melihat bagaimana Yesus menunjukkan wajahnya kepadanya dan mengatakan Saulus, dan dia berubah menjadi seorang Paulus. Dipakai debata ibana marbarita nauli tu aka piga-piga halak na porsea, dido ibana do sada filosofi ni ngoluna, molo di paloas debata do pe au mangolu di tonga-tonga ni portibion dai kon marparbue au. Nang molo haci penahuhilala di nalaho makokop Jesusi mamari tahun Yesus di pardalanan ni ngoluki, naik komate pe au, dang pola dihai, ala parjupang aku doi dohok debata. Dan itu mengapa Paulus mengatakan hidup atau mati adalah keuntungan. Dan itu adalah cara dia untuk melihat kemuliaan Allah. Hamuliaon ni Yesus naboi memakai dirina. Gabe ula-ulana di tonga-tonga ni pardalanan ni pakkobasyon. Atong on mananang tabering di Huria Korintus pesongonido. Memang Huria Korintuson amang inang di bagasan sejarahna, sada Huria na memang luar biasa maju do peradapanna. Jonok ibana tu pelabuhan jalan nunga godang aka sumber daya manusia na luar biasa di aka peradapan dot akalan na asing. Alani ido ondo maceneng tabereng lemaju aka sada kota manang sada negara, pasti do gabe berkaitan pemikiran nasida madabu tu hagi jangon ni roha mamereng dirina utibo sian dongan na do akalan na asing. Ima latar belakang nang tabireng sian sada kota manang negara nang maju. Jala ondo na mambahen si Paulus hati-hai dinalahu menekankan, menyatakan kepada orang-orang Kristus, orang Korintus pada saat itu, bahwa kehidupan mereka sekalipun peradaban mereka maju tarpasu-pasu nasida di akalan na asing, ala iko berengon nasida do sian sudut pencapaian na adong di pardalanan ni ngoluna, ala ni debatado na mamasu-masu nasida. Na paduahon neng tabereng sian latar belakang Korintuson lemaju nasida timbo parbinotoan na dirajumi nasida berita nauli na niajarhon ni si Paulusi dang tohoi. Jala didok nasida ahan na pinasaha ni si Paulusi dang unei dang denggani. Ala di pikiran nasida marhite akal do pikiran nasida. Maka itu kenapa Paulus mengatakan di do ibana di ayat 2, sadok hutula hami do akan nabuni. Kami menolak segala sesuatu yang tersembunyi, yang memalukan, yang berlaku licik, yang menolak kebenaran akan pemberitaan tentang Yesus. Dan dia mengatakan, Paulus juga mengatakan, aku memberitakan Kristus bukan karena ingin mencapai pencapaian statusku. Alain neng dohonon ni si Paulus marhite surat na ni suraton ni ibana tu Huria Korintus di do ibana aidada diri nami hujami tahun hami. Kristus Yesus ido paboa ibana Tuhan. Ala adong neng pabotohon ni si Paulus marhite hataon di ayat 5, aidada diri nami hujami tahun hami. Kristus ido sona hudok hami amang inang
manang ise nama kaporse Yesus di bagasan goluna, ikut di do ibana do di bagasan goluna, hidupku bukannya aku lagi tetapi Kristus diam di dalam aku. Maka ini menarik sekali Paulus mengatakan kepada jemaat yang ada di Korintus, bukan diriku yang kujami tahu dan diriku, bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Kristus Yesus sebagai Tuhan ada di diri kami. On mana nang tabireng songod dia, si Paulus ingin menyatakan kepada kita bahwa segala sesuatu pencapaian kita di tengah-tengah kehidupan kita, manang aha pena pinasaha ni debatadu hita, ikon adong do nanang tapapatar ima hadirioni Kristus di bagasan goluta. Nang akapar jamita pe manang akapar barita nauli pe di tonga-tonga ni aka ulona, dang ibana nanang si jamita honon ni ibana. Alay ikon Kristusido si jamita hono di bana. Ikon patardo Jesus sian parulaon. Nang ima nagabe sada hagugoon di hita. Molo pinasaha debata di hita aka ragam niaka asiasina. Molo pinasaha debata di hita ragam niaka sumber daya manusia dot akalan na asing. Dang boy hita patengahoni. Dang boy hita gabe hita na uktibo sian debata. Dakya nama noppa gabe dia lebih rendah daripada yang diciptakannya. Haruslah yang pencipta nama nopa gabe lam uktibo siak kita. On mana nidok ni si Paulus. Da diri nami hujami tahun hami. Kristus Yesus ido paboa ibana Tuhan. Artina neng tadok dison songon nanidok ni si Paulus dison musedung didok ibana Kristus lah yang hidup bagiku. Dan dia kemudian mengatakan, alay naposomuna do hami alani Yesus. Mulo tabereng amang inang naposomuna di bagasan hata dasarna doulus doi namarlapatan budak. Berarti Paulus merendahkan melihat dirinya yang tidak ada apa-apa di dalam Kristus. Tarbarita do ibana songon apostel nama maritahon barita hanguluan. Diganuk-ganuk uria 10 tolu buku nani suraton ni ibana di padan naim baru. Alay dang hea di do ibana alani dirina ibanay. Tardo do ibana sada muri ni si Gamaliel na umbisuk na upistar sian horong na asing. Alay dang di do ibanay. Di do ibana do naposomuna do hami. Aku adalah budak. Aku adalah orang yang dipakai oleh Allah dari segala kerendahanku, dari segala kelemahanku. Dan Tuhan layakkan aku untuk menyampaikan berita sukacita. Alani ido makana amang inang naposo bulung dido ibana. Alai di bagasan inganan namura matapordo artanami. Dia mengibaratkan dirinya seperti bejana tanah liat. Asa debata nampuna hagogoon na sumurungi unang hami. Kalau kita boleh melihat bejana tanah liat ini, amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sering sekali bejana tanah liat ini kita lihat dia terbuat dari tanah liat. Tetapi kita lihat tidak memiliki makna. Dan kadangkala pada zaman sejarahnya akahalak namora di zaman kekaisaran Romawi, saya juk do manipan artana di bejana tanah liaton. Saya dibereng jolmai songon dangadong artina, dangadong lapatan na HP isina, gudang akaharta disi. Jala itu memang tradisi ni akaharaja-raja na julu. Kita boleh melihat bejana itu seperti ya biasa saja, tetapi banyak orang-orang yang kaya memasukkan hartanya di dalam. Maka itu mengapa Paulus mengatakan alai di bagasan inganan namura mata pordo artanami dison. Apakah yang ingin disampaikan oleh Paulus bagi kita amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus? Analogi tentang bejana tanah liat ini adalah kita. Bejana tanah liat adalah barang yang murah, barang yang pecah, cepat digantikan dan kurang diperhatikan. Tetapi bejana itu dipakai untuk tujuan tertentu. Harta bejana itu ditentukan oleh harta yang ada di dalamnya. Kita digambarkan seperti bejana tanah liat. Tetapi apa yang membuat kita berharga?
Yesus yang ada di dalam kita. Apa yang membuat kita dimampukan untuk berkarya? Yesus yang ada di dalam kita. Apa yang membuat kita bisa mencapai pencapaian kita luar biasa di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah persauran di Huriado Akalan Asing? Yesus yang ada di dalam kita. Maka inilah yang bisa kita lihat, siapakah bejana tanah liat ini? Kita do aka perberita noli seperti bejana tanah liat. Orang yang rapuh, orang yang lemah, orang yang bisa rusak, orang yang bisa sakit, orang yang bisa digantikan. Tetapi kita berharga karena ada Yesus di dalam kita. Ido makana, dido ibana, di bagasan ayat walui, di ayat siai. Di nasaluhu dohami marhapur suhon. Dia katakan, dalam segala hal kami ditindas, namun tidak putus asa. Ketika kami dianiaya, kami dihempaskan, kami tidak binasa. Karena apa? Karena Yesuslah yang telah memampukan kita. Karena Yesuslah yang telah membuat kita berharga. Itu tadi seperti saya katakan, Amang Inang Nani Holongan, sejarahnya bejana tanah liat itu terkesan seperti tidak ada. Tetapi acap sekali orang yang berada membuat hartanya di dalam. Maka mulu adong penelitian arkeolog menemukan bejana-bejana tanah liat yang sudah pecah, ternyata banyak koin-koin emas di sana. Demikianlah dengan kita. Ikut tabereng dohita songon bejana tanah liat. Air rapuh dohita, dang adong argana hita. Molo mamereng hado saota, molo mamereng hadariota. Bila melihat sakit penyakit penderitaan pergumulan yang ada pada kita. Tetapi apa yang membuat kita berharga, Amang Inang yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus? Harta yang ada di dalamnya. Yesus yang luar biasa memampukan kita. Yesus yang memberikan kekuatan bagi kita. Maka ketika kita tersesat, kita tidak jatuh. Ketika kita di dalam pergumulan, Dia tetap menguatkan kita. Ketika kita di dalam sakit, penyakit dan lain sebagainya, Tuhan mengajari kita untuk memuji Dia di dalam keterbatasan kita. Itu mengapa dikatakan Paulus, natarlele dohami alai dangtung pinasombu. Pinatinggakon alay dangtung anggu bolong. On mananaing tabereng Amang Inang asini rohani Yesus na luar biasa do dihita. Ido makana didok di bagasan pesalmeni nagabe epistel tai natajaha di bidu 130 siai dido ibana ale jahoba hodo namano pau di boto hodo ahana masa diau. Manang sian ditiki di bortian peau nunga di lehoko sada lasni roha diau jala sakakmu na luar biasa di bagasan goluku. Atong on mananaing ikon tahapor syai Amang Inang. Bila kita mempercayai bagaimana Tuhan yang mengatur kehidupan kita, yang menjaga kita, yang memberkati kita, tentu kita tidak menjadi orang yang ragu terhadap rancangan Tuhan. Karena rancangan Tuhan tidak pernah mendatangkan kecelakaan, tetapi damai sejahtera bagi kita. Amin. Amin. Ido topik tak, odo hagu go otak. Didok di minggu ta sadarion, marhite sian debatado hagu go otak. Dia katakan di dalam nats kita pada hari ini, menguatkan kita, kekuatan berasal dari Allah. Debatado nampuna hagugo on dihita. Alani i Amang Inang Nani Holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tak kala orang lain menghormatiku di depanku karena jabatan dan status pekerjaanku, ingatlah suatu saat mereka akan mencelamu dan menceritakanmu. Tak kala aku mencari hormat di depan orang, justru itu membuktikan aku telah hilang hormat di dalam diriku. Tak kala aku mencari pujian diri yang sia-sia di depan orang, justru itu membuktikan aku mementingkan diriku sendiri. Jadi jika Injil bercahaya di dalam aku, jika kita boleh melihat kita adalah bejana tanah liat yang dilayakkan oleh Tuhan, maka ingatlah aku memperoleh hormat karena orang lain menghormati Kristus di dalam aku. Bukan karena aku ingin mengedepankan diriku, tapi biarlah Kristus yang lebih besar terhadap apa yang aku kerjakan di tengah-tengah kehidupanku.
Karena kalau kita lihat dan menyadari kita adalah bejana yang cepat diganti kalau pecah. Sebagaimana juga dengan posisi kita saat ini. Kita bisa digantikan orang lain. Jika ada sakit, penyakit, dan kematian, bisa juga mengganti kita. Artinya kita tidak boleh menganggap diri kita penting. Keadaan kita penting. Pekerjaanku lebih penting. Kita harus siap melepaskan dan digantikan oleh orang lain. Namun kita harus melihat juga bahwa Yesus itu yang harus kita muliakan di tengah pencapaian kita. Karena apa, Amang Inang? Ingatlah kita ini adalah bejana yang rapuh, yang cepat menyusut fisiknya, yang cepat kecewa, yang cepat frustasi karena masalah. Maka karena itu jangan bersandar pada diri kita, tapi bersandarlah pada Kristus yang ada pada kita. Maka itu mengapa dikatakan Paulus di ayat 11 dan ayat 12 itu dikatakan, hubuan hamido hamatean ni Kristusi. Asa marhite hamamate ni Kristusi. Inagabe gorga di bagasan ngoluku. Danggabe humasusa au. Molo statusu tiba-tiba tergantikan. Danggabe humasusa au. Ditiki godang hapor suhon na adong di tonga-tonga ni ngoluku. Danggabe susa au. Molo umlobi dong aku hapis taran na sian parodongan na do akalan na asing. Dangibe. Alay neng tabereng au mabejana narapui. Aku adalah bejana tanah liat na murah matapori. Nabui do gation, nabui do gaber mago jala lain sebagainya. Tetapi apa yang tidak bisa hilang sian bejana tanah liat ini? Ima Yesus nagabe sitiopota. Ido makana didok si Paulus. Hama mate ni Kristusi. Nanunga pinatupan ni Jesus di tonga-tonga ni ngoluna. Ikonido nagabe gorga di bagasan ngoluta. Asa mo lang penamasa Amang Inang di bagasan ngoluta. Molo tangis pehamu Amang Inang. Susah pegodang akapar suryon muna di tonga-tonga ni parumatanggaon. Di akapar karejoan, di akapar sauran do akalan na asing. Pojok pakilala muna alan ya kadakdanak na semang susai hamu. Ikon ingotota do jala gorga honota ma di bagasan ngoluta. Ay tohodo memang au bejana tanah liat. Au do namura matapori. Inganan namura matapori do au. Alay arga do hape au di bahen Jesus alani hama matena. Gabe dangbe menek rohatta. Molo porsuk peta ado pisonari. Dang be menek rohata molo pojok pe pakilala ata. Dang menek be rohata molo marsahi hita. Alaniaha ala Jesus adong di hita. Alani Amang Inang naposo bulung nani holongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus. Borhak mahita di bagasan hagugoon. Ikut taingo do di perdalanan ni ngoluta bahwa Yesus akan melakukan perkara yang ajaib bagi kita ketika kita percaya Dia yang memberikan kekuatan, Dia yang memelihara kepada kita. Bila kita bimbang, kita tidak akan menerimanya. Ido didok si Jakobus. Kalau kau bimbang, kau tidak akan menerimanya. Alai molo hurang marbisu doho dia kapar soryomi pangido madebata asa dilehon bisuk Tuhanmu. Atong tatiok ma Amang Inang di mingguta Trinitatis di bagasan sadarion taingok majala tahanguluhon tungso tupa ditadikon debatado hita ay ibana do na manopa hita hobar tulomoni rohana jala ibana do na mangalehon hanguluan di hita taingok ma debatado nampuna hagogoon. Amin. Martangyang mahita. Dipuji hami maho ale Tuhan pardenggan basa, disandok asini roham ale Tuhan nanunga mangajari hami, marhite hatam nanunga marsaringar di tonga-tonga nami ale Tuhan, na mangajarhon di hami ale Tuhan, dada diri nami na hujami tahok kami, alay Kristus do na ikon patar di pardalanan ningulu nami. Ima ale Tuhan na paborhatok kami di pardalanan ningulu nami. Manang ahape ale Tuhan na pinasahakmu tuhami. Aka parbinotoan si adongan dohot aka talenta ale Tuhan. Say ajari hami ale Tuhan asa papatarhon huwasom dohot hamuliaonmu. Marhite na pinasahatmu tuhami aka ragam ni asiasim.
asa ima Tuhan na boy paborhatok kami di bagasan las ni roha mangula jala marhobas di tonga-tonga ni huriam. Ajari hami ali Tuhan asa hu baritahon hami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu nami ay hodo mual haguguon di hami. Hodo natoktong mangurupi hami. Hodo natoktong ali Tuhan na mandongani hami. Na mangalihon haguguon di hami. Ditiki tarsosak kami, ditiki nanaing madabu kami, ditiki pojok rohanami, ditiki ragam akasi taono nali Tuhan na songgop di pardalanan ni ngulu nami. Tuk doho ali Tuhan na mga lehon hagugoon, na mangajari hami mandalani ngulu nami si ganupari. Tutu maali Tuhan hami do inganan na mura matapori. Ale adong do Tuhan harta naso olo magui, ima Jesus Kristus, na mabahik kami macay arga na mangasihi hami ali Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Atong ali Tuhan ajari mahami. Marsiajar siang Jesus Kristus na mga lehon asin ni rohana tuhami marhite hamamatena. Marhite pakokop na tuhami. Asa mulojupang pe ali Tuhan akka namasa. Mulojupang pe akka parsahiton. Mulojupang pe Tuhan akka parsorion. Dohot akka namasa di tonga-tonga ni ngulu nami. Dang mabiar hami ali Tuhan. Ala hodo manupahami. Hodo napatauhok kami mandalani ngulu nami. Gabe marhamonangan mahami ali Tuhan di bagasan ho. Atong paborha mahami ali Tuhan. Dinalaho makanguluho ni. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu salut akka ama dohot ina ni huriam. Dohot salut akka yanakon nami. Naboy hami marsaur di bagasan minggu sadarion. Donganan muhami ali Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Posrohanami sodang nasian hodo ali Tuhan. Napatiurhon rohanami do pikiran nami asa manangahapi ali Tuhan nahu ulahami. Makorhon las ni roha may doho dame nang gabi hamuliaon di kuarmu. Pasu-pasu saluhut ali Tuhan pardalanan ni pakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Tarlumobi ma ali Tuhan di bagasan pakobasyon di samingguon. Homa ali Tuhan na mga rajay jala na mandongani manugunogu hami. Asa boy huulahok kami iya ali Tuhan di bagasan hading ganon. Dalan nami ali Tuhan patakon ha porsyo nami mangihutok ko. Nang di bagasan tikyon Tuhan madok mauliate do hami. Boy do Tuhan sipul ulaon pesta pembangunan pos pelayanan goa na pinadomu dohot ulang tahun ni huriam. Anggia manian na Tuhan marhite las ni roha nami. Di pasu-pasuho pardalanan ni ulaoni manang sa dia pe Tuhan hasilna say toktong ma didongani ho hami dinalaho mamakei gabe papatarhon harajaonmu di tonga-tonga ni luaton nang di Kabupaten Goa. Ali Tuhan martangiang dohami disalut akka ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton. O diho manasida Tuhan di bagasan asin ni roham. Jupang mana dinasida Tuhan hahipason patogu ha porsyon na. Hutangnya ko kami do inang nyonya Insinyur MC Matupang. Inang KR boru si Manjuntak. Inang nyonya Sintua Banjar Nahor CG boru Manulang. Inang Parulian boru Pasaribu. Amang Aha Manurung. Inang nyonya Wenay Baho KR boru Pasaribu. Inang nyonya Sintua Kagultom CH boru Pardede. Inang nyonya EJ si Torus boru Panjaitan, inang nyonya si Litonga boru Samosir, inang Sintua Ate si Manjuntak boru Siahaan, inang si Laban boru Pakpahan, inang Sintua JB Pasaribu boru Marpaung, inang Esyanipar boru Pasaribu. Jupang madinasida li Tuhan hahipason lehon pos ni roha, pasu-pasu maaka panggubation na ni jalo nasida. Nang diaka ruas ni huriam piali Tuhan mulugodang aka parukilon dot aka namasa di ngulu ni aka ruas ni huriam o dihom maali Tuhan asa margogo salut aka ruas ni huriamon ali Tuhan mandalani ngulu na si ganupari jala daw masyan aka padelian. Hutang ako kami do Tuhan aka ruas ni huriam na di bagasan las ni roha di nama jalo pasu-pasu marhite ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan sian minggu nang salpu di minggu na naing ro asi maroham ali Tuhan di las ni roha nasida uduk ma ali Tuhan tabahononmu gajang niumur mardongan hahipason pasu-pasu Tuhan saluhut aka ruas ni huriam asa toktong nasida mamuji-muji ho ali Tuhan di sandok dengan basa na di jalo nasida. Nang ali Tuhan di aka ruas ni huriampe na mangalehon aka pasu-pasuna di aka ragam ni aka pilihan ali Tuhan pasu-pasu ma
Ramoti akapar karejuan ni sadok saluhut ruas ni huriamon. Asa boy dope Tuhan dipatu panasida dalan nama kamolatehon pasu-pasum di tonga-tonga ni huriam. Nang martangiang dohami ali Tuhan dipanggonggomi nami, di bangso doh negara nami, pasu-pasu manasida. Agasa di bagasan biar midaho manasida ali Tuhan, mangula jala marhobas di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu ma ali Tuhan disaluhut akadongan nami, nahona bencana alam, na di bagasan parporangan, diaka hapogoson ho maale Tuhan na toktong mangodihon nasida pabotohon mo ale Tuhan dalan asa anggia Tuhan taruli nasida Tuhan di bagasan asini roham jala ajari mahami di pardalanan ninggolu nami molo nunga taruli hami ale Tuhan di bagasan pasu-pasumi di ragam ni asini roham asa toktong hami Tuhan mandok mauliate jala marsiajar gabe yanakonmu na gabe pardenggan basa tuakka na marhahurangan atau ngale Tuhan upasahat hami mangolu nami tu bagasan tanganmu on ma hami ale Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 250 tolu ayat sada do udukna huhu mata papungu peliat tanah paduahon. dehon ayat tolu jong-jong mahita. Oh
yata, ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami mas, yan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaorhon ma damena tutondita be. Amen. Selamat hari Minggu Pak Dehita.
bunga-bunga